Installe-toi confortablement dans ton lit. Nous allons raconter des fables. Aujourd'hui, nous allons raconter le chêne et le roseau. C'était un matin d'automne. Le vieux chêne trônait comme un roi aux abords du grand bois, pendant que le soleil faisait dorer ses feuilles dentelées. Soudain, une brise légère souleva son feuillage comme des milliers d'ailes de papillons. Le chêne se gonfla d'orgueil et lança: Ouf! Vous avez bien failli vous envoler, vieille branche. Le roseau comprit tout de suite que le chêne s'adressait à lui, car le petit souffle l'avait fait plier jusqu'à la face ridée de l'eau. Le vent reprit son souffle, puis lança quelques bonnes bouffées en rafale. Les longues branches du chêne battirent doucement l'air. Quelques dizaines de ses feuilles, comme des oiseaux affolés par un coup de feu, s'envolèrent. Voyant le roseau vaciller de tous côtés, le chêne continua de se moquer de son pauvre voisin, tout échevelé. Si j'étais à votre place, je me plaindrais à Dame Nature. Elle vous a fait si fragile que le plus petit oiseau est pour vous le plus lourd des fardeaux. Si seulement vous aviez pu naître à mes pieds, j'aurais pu vous protéger, empêcher ce fou d'éole de vous déraciner. Mais vous avez préféré planter vos délicates racines dans la petite mare, au beau milieu du pré. En voilà une idée. Le vent siffla avec furie. Le chêne se balançait si fort qu'il entendit craquer son robuste tronc. Le soleil disparut derrière la menaçante nuée qui assombrit toute la vallée. Ne vous faites surtout pas de soucis pour moi, mon cher ami, répondit sans hésiter le roseau en chancelant. Une tempête effroyable se déchaîna. De fortes bourrasques s'abattirent sur eux. Ils se mirent tous deux à se balancer sous la morsure glacée de la bise. Un terrible craquement retentit, faisant trembler toute la vallée. Puis le tronc du vieux chêne se rompit. Il eut beau tenter de se redresser, mais le vent redoubla ses efforts. Il le fouetta avec tant de force qu'il finit par le déraciner. Le vieux chêne s'effondra lourdement sous les yeux pleins d'eau du roseau, dansant aux quatre vents au bord de l'étang. La morale retenue de cette fable: la loi du plus fort n'est pas toujours la meilleure. N'oubliez pas d'abonner la chaîne pour voir d'autres fables.